Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева дура болуру. Кабардино-Балкарияга Эльбрус кайга 5 кии сурба сооланна. Кинилертен бир дестре бир дойдулах бута Анна Макарова болар. Быхыр сулус бөлүхеттере үрдүк кайга сүппү Джонтон 14-дүн булан Азаудин Рахияга таардылар. Салгы туристтары эмчиттер көрөлөр. Онтон кайга сүкүндөгө 4-дүн метре түргөн нактыл онда сүрбө градустымны болан 1 метреттен рах тоогдо көстүбөтө. Бир дойдулах бута Анна Макарова республикага альпинизм сайдытыгар кааллара 2-нчү унага сылттан мүлчүргөн нак фестивалдары ытыга көмөлөрө бейти кыттыра. Биги еден туунан аннай мактартан хеттебит онны рүдүккө таксынан жарыгырар жон өп карчу комуян кааруой мактаргар көмөлө йок бүттен альпинизм республикадагы федерациянын слаячты Алексей Семенов эйденирэш. Распотребнадзор сахасырнаяга управление та республика лохта охтурын грип утары бүгіні ыларга аңгырар. Бүгіні балағаны еттан сетенеге дерелі қасөп. Онтан ұрыны көбітер вирус инфекциятын атыттыры күтті жөрелі әнемтер ұстық. Лабораторный анализ бігергетер дері бәе білерін әнемтер сарақтайық. Эти генерды Харыстанан вакцинаны бұтырдық. Распотребнадзор үлхеттері ковид ұрыны вакцина кәнне бір ұй болан баран хэбетер ревакцинация кәнне бұ бүгіні тұрортарарға сөбелер. Онтан арай хороны жаңын ұтары вакцинаны ұлайлик боллақ Бастан гриптен Харыстанар околу ылыққа сөп. Ахмал фондалар онна медицинскай тарелтелер ғырханды ғылжар жонган аммыт эмейкеллерер боллақтарына келер сыл кулын тұтара еттен сайбылынгені өңе сударыстанай порталын мүйе бейрехтерен сөп. Оны көңілдер бұрабылаға премьер Михаил Мишустин Элибаттан бігергетті, анал көңілі кулын тұтар басты күтінттен дойдуға дұрубия қарыстабын кетен көрілттерілті берияға, онына сайбылыңыны атында документу электронной неманан тұтуға. Етені 5 күн хенен ұрытуяға, мандық саңаларыы, ғырақан ғырылақ, жонғот астан әмекелдерге көмелі оқ болуға. Ильдархан Айсы Николаев дойду кин куратыгар рабочий сырытыгар Москва тағы сударыстыванной университет ректора Виктор Садовничайдын көрісті. Кин хүрдік өйрақ кығатын кытта бергілері хендірітті. Итейгер Сахасыра Вернадская консорциумға керетін тұлан жүлесті. Бұл бірайы кин өйрақ тілтеті олықтау былас органларын, научты кинлері хүрдік өйрақ кығаларын итеніне социальный қайысқылағы бизнес салатын қолбан регион социальный экономическай сайдытыгар тұхыл оқтағы. Дағатан әттіққа білген Москва тағы университетка Сахасыреттен сүйіз үтчат өрін әркенлерден сүйіз. Сүрбағыға маңнайгы курс студияны болар. Бүкіндерге Жукускайдағы медицина колледжігар дойду бұрыбытылыстыватын біремейетін қамығы етілілі Бұл чәрчеттен эксперттер өрақтырілтетін жетін отын, өретір нематын етенде мастерс кайдырын көрінді етті. Маны сәрге қамығы е колледж біргілілі әртірілтелерін ұсту жонары күтті көрсін, үйләне қамнаға білісті республика социалай сайды тұркелдер әркілатын тұғылысты. Санаттар болақат ұста өрақтірілтеті кетінші сүрбе сылақы қашыстыма көрдіріктен бұрыбытылысты біремейтін дипломаны болбыда. Онтын бұйыл колледж лауреат боларға саяп қатын келдерді. Ну, бастатан туран беге тохбут коллектив бут, оны студенттер бут, аттаргер кирияға, кинелер бу юрен миттеле, Россия правительствэтын, хатистуаға премиетын учебный заведение тигерден, онын беге рейтинг бутырдуқта, айкихнен беге улеттер бут, то студенттер бут, эппет нестер үрдюр, то айдын кинелер узо 5 сылы бұға биха чо тохбутында да, 5 сыл кеннетті немия икісті, берер боллақ бұда берек бұды сөп. Кин курака предприниматель форумын итинен ытыллар тирэхин салганар. Ол курдук бүгүн республикада медиакинге «Когда деньги нужны вчера» ден аттам өткөрсүүнү ыталлар. Маанот учча предприниматель түмүстүтө саяапка элбеген үрдүнөн санитарный норманы тутуган кытта чаксаны каачактанна. Мустубу жанара сурдого толордулар бырыйык тобулан көмүскө этилер. Биги бүгүн булана неделе билдирилен турар. Урбан неделеде. Сүрбе алта шығылыға хасын бейеға хағайрын ұрбандарын күнінен білетелер. Ол чөрчетінен бейеге бүгін бұл форсай сессия ғорын әрі біт. Темата олағына қатшы бұға хайна дәді. Бандар, лизинглер, займлер, тоға өрбай берәлдер дейден бапыруғы. Бүгін бейеге остол тұлалар омыд. Кепсетен хадачалары соттан. Бүгін мероприятия бұд бүтіуді. Еще и продукт оңыран тарих так бұд. Соцконтракт программа кетінші 12 сылтан үлілен жонғы сәргеға бей жылатын арынарға түйі күз болар. Сүрапчылығығыр бұйыл қағандар дәлбәқ сумалақ көмі қарчы көрілілен ұлықтоғы жон мақтала мұңыра соқ ұлыстағы бір ділі әқтірем ұстыбуд материалыра.
Барабытылыстыба 2017 сылах урағыгар олығыран социальный өйбілдер сударыстыванной программа чарчетінен сылын айы тиінен олыру алын кәмейгер тибет дұхуатта джекергенге онна гражданары өйір сылах бәй жылатын дәрерге социальный контракт бұйытынан берілін кекке сыларға әлбәқ өпкерілін кәлі. Ол курдук быйылгы сылга чуропчулугар сүрбөт 4 миллионтан такса сумалах көмөгөрүлүп. Биги быйылгы лакпытын полностью тоогонтан такаты тоогонтан такса бирганын асвойгынан олоробут. Ол курдук гаракан ситуация төбеспит. Сүйсүз заявление кирбиттен быйылгы лаха бияка агон алтта кияка эми көмөгүн уллан күн бүгүн эми ким кайда тоокалгалагынан тораторга көмөлөннөр. Дагы жон сергевүүдө ол Тетога Амара Хаяте Джиголорон бизнес-план толкуйдан оғыстубуд. Маныха социальный контрагынан ылбыт харчыдынан, оборудование ылынан бетін жылатын сағалабыд. Зарече улығығыр олорабыд тем, манна табатыға аяс суақ теммен. Олеттен бұ МСОС контрагы кесеммен, онтыппын жағанамын, неме хүргөксі теммен. Бизнес-план хүрибуду, мен бұ әтірбәхінен жарқтаны әмете деммен. Лена Санникова 2012 сылаха улуска бастыгынан ИС-УС оғырулахан қайсхатынан үлетін сағалабыд. Онтон бұйыл кемчиска прачишна еңгөтін арибыд. Ленин услугатынан жарқтанабын, мебель кемчискалыбыд, холобра барамыд заказка, заказ парбыла, либо арендалыбыд, пылесоғу, или боллағына джес уюта, туға бар боллағына ону ме заказламыд, джелерін баран суен растан беребді. Бұ күрдік сударыстыванны өйбілдер программы өлеті Джонго Сергеға бәйе жылытынарынан әбей дұхуат оңыстырға ұлхан тирақ болыр. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Сақа Телевинета, Чүрапчы. Онтын қаңылыс луғын улаған бөйіреген ұлықты оқтыра сіліп софтар түргеннек сетер саланы бағылан әрелер. 5 сылтын бәттәк кроликтары етәлер білеген 6 онша кроликті ақтыр. Оны күйін тұттан едеғаға бие ұстылыр, оғыларын атылылыр. Бұ жарықпытын ұлықта жалты өйір денғалар мақтаналар. Қағайын Алексей олынан ұханар болан кроликтар күстыр онна сайылыр, қоп күрдік ұяла ақтыр. Күнгі бидді атауын. Боттарын беребін, мұрдықтарын бүнкерге құтан өйебін. Үс қас күн тұратты. Бәйлер әкелі бара жанар ағылдар. Әлбі аштан дең оны бәйлер нормаларын әрі келдер. Отын бұлла бір тұқтарден қолыбыры отын бұқыян бәйлер қасап болыс. Сүйеге сылғыған үнде. Манна ән қайдатта бұқы бақы. Төәді бұқыян. Кені бидюс тұқаналан сиыр. Отын олшен ғамын сүйен әрі хейл. Манытәне ұла ханыла өссі қону құрыппа асқыларын етәлілер, барыты 200 көтір бар. Бұл сайын инкубаторға баттатан көрбіттіре тақсы бұттар. Слипсофтар етәлілерінен инкубатортан 10 сәтті күнден тақсалар, онына бір түргенлік сетәлілер. Қону құрыппа асқыларын сымытын сатабылла ғыл атығылан әбей доқуат ғынар. Атын соныңға кадеттар интернат ұсқолыларын тұлалы 105 мас үйнеуға. Бәстері өрін әчілер бүтін Россиядағы экологическай акция етінен ұлартылар. Онтон бұ қамсағаны Чатуна Экология Министерствата үйір, онына олар бүтін Россиядағы қамсағандыры сығылға кете кен қабанын ақты тәрер. Бұйыл мұсыстарға акцияға 6-10 түйінші уақыттан 6-10 тонна бәғу қамай бұта. Инармия сүрін сылы сұрға ден бұ дойдуға берінілің дұрубай үттеттері итін тахарықтақ ден, олы неттен бігеге айылқабытын қарыстық тақпыт, айылқабытын тұқығыр бігеге өлелеяқ тақпыт ден, оныннаттан бігеге бұйын әрмейістер бір арас тәрі әнерге тақсыдарға күнбүйінгі өтікіттен келелер, оны өтікіттіра дағыны, оныннаттан бұ масалар дұғаныған әрім ғордан мақы бұ бігеге тұлады ерге бітігер, бәғосығы құмыйуға әме көқтіақ кеттіні ұлықтыра. Ортыды үйдіз апарқа ғолыр бұд Алмаз тен үрінгіхе ұғытын қабарысқай қораққа масынанан елтілер. Алмаз қылыманы ұна Ламоносов тен үрінгіхелер еккес ғолыры. Әрді қабарысқайғы ғымы Игар Преамурскай ден зоо саатқа 4 сылылыр бұд үрінгіхе өлбіт, оның бұқыл бейін ұғын салғары ортыды үйдіз апарқа Алмағы берерге сөбелес бі Қатуғылыңғы федеральный университет мен спордымден автомат нематынан үрелер информационы тегікке қол бұнуға. Бұ тұрғытық бірайы көмөтінен студенері әтқан өттінен әрчиі қағыстыватын тұпсарар бұлан нақтар. Онына өте өтіміктері ұлыға төхі болары көтірілер. Чолан тренердер жарықтыры ғолары оңырыр өтіміктерін кәтияқтарын контролуқтырын сөп. Мен спордым проект білінгіте сүйірбәрге оңыз тейлақтық сағаланына дойдүрден бір келім цифровой тегік бар болуға. Онына пет коллектив опытын атастығыға бастың төмікірдіретін ұған атыт
тарга холобур күрдірюға. Тосқол күттіл ақтыра спортсмен электронный паспорын бас білектірі. Мені қаңылыс лұғын бүтейдер ұдырыр ағуынды састақ спорт ветерана сағын тұқары физкультура ұшталынан өрелі Александр Игнатьев ордық чапчық атлетикаға қайығарға үгіз ұтчаты сығыр бұта өреп біте такай бұта. Александр Васильевич мені қаңылыс лұғығар РСФСР нұротын өрегіретін тұйғына беленен нағарадыламыд аң бастықы физкультура ұшталы болар. Оғырдегіттен Кытыграсуол Оскола бастың спортсмені Чапчык атлетикаға қайығарға орион чемпионы призиора Александр Игнатьев Джокускайдағы педагогическай училище физкультурнай салатығар үйеріне келбіте. Үйерінер сылларығар устуджон ол үгіз күректі хелерге сетихіляқты кыттара. Александр Кылгас дистанцияға сүйерерін қайығардырын ордырору. Тығыншы 1905-сетті сыллаққа сағыз сергер кере сылжыбыт қайығарға олимпийский чемпион Николай Никенің онына әлбәқ біллелеақ спорт мастырдарын көрсін тұрардақ. Ага, я в Сенере на мастер дохалил. Лепцина Павел Кольцин дохалил живота. Александр Тихана Аста дохалил живота. Когда я говорю, я не имею права живота, это бихан мастер бы дает тихан. Он на ветеран, цели ветерана он не отгостя. Вид медалин чемпионом Белахтавит это. Александр Васильевич өйрағын бүтерен түйет сыл кәбәйі ұлғығыр үлелен барын тұғыншы 1962 зыллаққа. Бүтейдеяқ нәхелегер физкультура чуталынан анынан тиен, онтон қарызда сирі қамса абаққа әңкелі суық түйірден сыл ұстаты физкультура чуталынан үлелі әбіте. Оғылыру өйретерін тағынан сарсырдаңы сирі әкке кейетін секциялар ұчутал әбәйінеінен бол бұттара. Александр Васильевич үтіу собастақты күлелен үгіс ұтшаты спорқа ұхуян бүтейдеяқ ұсқолата ұлысқа республикаға үгіс сетихілен біте. Когда кто-то залы херы дали, тем олеген республика вестал тата, когда кто-то делает пыт, он когда это всегда ха, у вас один олар, все его ладно ради. Вил хан я там кремяться в насте там чемпионка была девята республика оларка, он несколько беталарка там первая и весталарка, энки талина тет. Отшоларгы бүтейдеяқ ұсколатын қайырджыттары ұрайонға сәтті төгілден чемпионнан тұрардақтар. Оны тағанан атынды көріңдерге беристеяқ местелерден дүспетақтары. Александр Васильевич өреппі тоғылыру үшігей көрдірулері сетихеннер ордық чапчық атлетика көріңдергер спорт мастардара кандидаттара бола үміттірі. Бұқұрдық үгіз сетихелердеяқ үті өтіміктердеяқ үлетінен берген бұчоттақ сыңеланға нұсқас олырыр Александр Васильевич күргімнеяқ үлекемнерін үті өтілінен ақтар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мәне қаңылыс. Бұшастағы соның түміктіңбін санитарный эпидемиологический ердебелі тұтуға сылжырғытырың ғырабын әтәңе болуң анығыз кефірге көрсе қадері.